Oras madihita salhu na kadamang do dainang nenolonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Ta parade roha do pikirata lau tumangin hata ni Tuhan martanya kita. Dame ni dibata na sumurung sian salhu na roha. Ima na mangaramoti ate roha do pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Damang dainang hata ni Tuhan nasaur tuhita dia pala partikianon diene mesen buku panurirang Sakaria bidusia mamuka mesenesia maso sa tuaya 10 songono dohata ni Tuhan. Maria ria situtu maho ale boru Sion marolupuluk maho ale boru Jerusalem. Idama naroma rajam tu mopoto. Partigor ibana jala si parmonang. Nasarep do rohana jala marsihudul di halude. Do di anak ni halude ina. Jala au maniapon akka hureta sen Efraim. Do akka hoda sian Jerusalem. Siap do sior tu hamusuon. Dungi bari tahonon na mahadamian tuak ka bangso barbegu. Jala masuk tu gonggoman na sian laut tu laut. Jala sian batang aik Efrat sa rodi akka ujung ni tanoon. Ido yang usana. Dihita salu na kadamang do nainang. Nanolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Totu molo tapahit ihut parngulut ta sesonarion talumobima di negara Republik Indonesia sudinang dohita managam akka partogi nanang memimpin negara to tahun 2024 ima partogi partigor partogi nasere maroka partogi nabui mangalen hasito nga do hadameon tu saluhutna tanpa marnida-nida buhi. Ale memang damang dainang molo tarajumi akka partogi nang totong madongani nang totong mamaretta nang totong gabi akka presiden di negara ton jujur terjadi akka kontroversi na songo dia mai ima adong na satuluk adong na so satuluk sia contoh nama sia tolu calon presiden nanang ima tapilih. Pasti do setiap pemilihna yakin tuna dipilih nai bumpas patudun hasitongan. Nah hanya kepada satu figur tertentu. Tetapi figur yang lain dikatakan tidak demikian. Dihita salukna kadamang do daina. Pemikiran ini dang salah. Silakan berpikir seperti itu. Tapi yang pasti, ketika kita merindukan sebuah keadilan, maka kita percaya siapapun yang memimpinnya nanti, maka akan memberikan keadilan yang baik bagi kita. Huri nelonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Di bagasa turpuk jamita nasa tuhita dia pala partikianon, di patupas panurang Sakaria do sada baga-baga nauli na denggan tu bangso ni debata ima bangso Israel dung mula na sida sian pembuangan Babilonia totu mula bangso itu Jerusalem dang sarupa be Jerusalem na ditinggalon na sida do Jerusalem na dung mulak na sida. Karena apa? Karena Jerusalem ketika mereka pergi itu sangat baik.
Tapi ketika mereka kembali, Yerusalem itu kota-kota mereka dirobohkan, diruntuhkan. Yang mereka jumpai adalah puing-puing dari bangunan-bangunan. Maka situasi itulah mereka merindukan seorang raja. Makirim do nasida neng Roma nian Mesias, neng Roma nian partogi, na boy mangalen hadamia do hasonangat tu nasida. Na boy musirang pajong jokot akka bagas joro di debata, na boy musirang pajong jokot akka harajaot. Na adong di Jerusalem. Oma pakirimo ni bangsa. Di bagasa pakirimo ni dung mula nasida marhite hite raja Persia. Di patupa panurang Sakaria ma sada baga-baga tu nasida. Di dokma hobar tu hatan itu hadia pala partikiano. Bahwa mereka harus bersuka cita manang ikko Maria ria dok marolupulup do nasida ala nanaru mana raja tumopo nasida. Akan datang raja manopo nasida. Nasomana raja do sitopoton. Tapi raja itu sendiri datang menjumpai mereka. Dan raja naroi neneng manopo nasidai tung masai marasing situtu. Ibana mamaretta marhite hite akahadameon. Ibana mamaretta marhite hite seret niroka. Ibana dada hudul di hoda ale di anak ni halode. Ada sesuatu pembaharuan. Tidak hanya kehidupan orang Israel yang dibaharui, tetapi cara kepemimpinan Raja Naneng Roi manopo nasida Mesiasi marasing tua ke raja manang partogi sebelumnya. Dia akan datang menjumpai mereka dengan penuh kelemah lembutan. Di bagasan seret niroka. Jala hudulan na pedang hoda ale anak dialode. Dia akan memberikan kedamaian kepada bangsa itu. Alini didok hatan di Tuhanot do. Ia raja narohi nama nopo bangsa Israeli dang adong bediban akka permusuhan. Dang adong bediban akka perporangan. Dang adong bedibana akka paraloan. Ale akka hadameon, hasadaon, jala akalas ni roha nama nekubanon ni rajai. Hurian nalonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Apakah raja itu langsung datang seketika itu juga? Tidak. 400 tahun kemudian baru pero rajai. Jela haroroni rajai pe Mesiasi marasing situ. Apa yang dibuatkan oleh Sakaria digenapi di dalam diri Yesus Kristus. Maka kedatangan Kristus ke tengah-tengah dunia benar-benar berbeda. Tubuh ibana dibara dipinahan di huta Betlehem. Dada ka partogi aka parhepeng nama nomu-nomu ibana. Alai justru aka parmahan nadong di padang rumput do majakot ibana. Alina mangdena nolongan di bagasa tuata Yesus Kristus. Ketika Kristus datang, ketika dia datang menjumpai kita, maka satu pesan yang dia sampaikan kepada para gembala pada saat itu, damailah bagi kamu, tetapi sukacitalah di sorga. Maka kedatangan Kristus memberikan kedamaian bagi kita. Raja naiko jakonotai ima raja nama ngalen hadameo, nama ngalen hasonangan, nama bait ima postruhat. Oma pakirimat ta amanginang. Pakirimot ta di bagasan ngulut ta sigano pare. Asa totongnya ta dapot ta jalo ta jakon hadamioni. Alini amanginang asay mabuy ta jakon hadamioni na binuan ni Yesus Kristus ikota parade dorohato.
Karena Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, tanpa ada kita keterbukaan hati menyambut kedamaian itu, maka kedamaian itu tidak akan pernah sampai kepada kita. Menurupi yang mengurupi kita, mulang tanjak ko depan ngurupi ini dan buim kita diurupi. Maka satu hal yang pasti, na parjolo sahali ikonima tajakut ibana, tabuka rohaton namanginang. Bisa saja Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, hatimu begitu keras oleh karena pergumulan demi pergumulan, oleh karena persoalan demi persoalan. Tapi lewat firman ini kita mau diajak supaya kita menerima raja yang adil itu, supaya kita menerima raja yang jaya itu, maka kita harus membuka hati kita. Keterbukaan hati gabi mabaik kita do majalo hadami di bagasan parangolota. Amanginang. Nah salili ngomong ke kita nunga merasa nyaman, merasa ya bisa semuanya kehidupan kita ini berjalan tanpa pertolongan Tuhan, tanpa kita bergereja, tanpa kita mempermuliakan Tuhan. Oke. Tapi saat ini semua sikap, semua prinsip, semua pengalau si songoni ikut tadi kodotado. Kalaupun kita selama ini mungkin kita enjoy saja tanpa percaya kepada Tuhan, maka ketika kita membuka hati, kebahagiaan itu akan lebih luar biasa kita terima di dalam Tuhan. Maka sambut dia di dalam kehidupanmu. Namang yun damang day nang nenlongan di baga sa tuata Yesus Kristus. Obar tuhatan itu hanon. Didok do raja naredang adong beparporhanga di buat ibana. Tobak-tobak San Efraim di pasar ibana. Maka ketika kita menyambut raja damai itu, ketika kita menerima Kristus itu, maka tidak akan ada lagi kebencian di dalam hati kita. Dan adong be di bagasar rohaton hosom. Dan adong be di bagasar rohaton late. Mulatung pe amanginang hobar balokmu akan asim makosomiho. Tapi kita monunga dirajai Yesus Kristus, monunga tabain Imam Mesias si gabe raja di bagasan parangolota kata jakon ibana nama kosomihi taipe dan gabe mabejuk berohata. Kita akan tetap merasakan kedamaian yang begitu luar biasa. Maka Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, satu kunci yang pasti supaya kita merasakan kedamaian di dalam kehidupan, kita harus bersama dengan Tuhan. Kita harus menjadikan mabain Kristus si mangaraja selalu akan ngulu rohado pikrata. Molununga Kristus mangarajai nguluta do rumah tanggata. Disima tubuh aka holong di roha. Disima tubuh aka hadameon. Disima tubuh aka olup-olup. Hobartul homo ni rohani debata. Amin martanya kita. Moliate matutuh pasak rohanami tuho debata. Didenggan di basam di asini roham. Natoton di lehom butu bakasang odonami. Taruli hami Tuhan marhiti-hiti hatamon. Ajari hami Tuhan. Maka ngoluon hatamo di bagasang odonami si ganupari. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasuk-masuk.